Elle faisait simplement un déplacement pour le travail et elle s'est retrouvée prise dans un tourbillon d'amour et de chaos. Komrou est une avocate à succès. Beauté, carrière et la chance de devenir associée du cabinet. Elle doit gagner une affaire de divorce à Izmir, une ville où elle ne voulait pas revenir. Trop de souvenirs y sont restés. Fatih est son exact opposé, un musicien sans scène, sans voiture, sans but. Pour obtenir une voiture de son père, il doit travailler comme chauffeur. Et sa passagère se trouve être précisément Komrou. Dès la première minute, des étincelles jaillissent. Elle dicte les règles, lui plaisante et joue. Mais ensuite, tout part de travers. Komrou reste coincée dans un ascenseur et Fatih la sauve. Elle plaide son affaire, dévoile l'infidélité du mari de sa cliente. Et pour le prendre en flagrant délit avec sa maîtresse, ils organisent une filature. Ensemble, ils s'introduisent dans un hôtel où le suspect retrouve la jeune femme. Escalier, danse, courses effrénées. Mais la vérité se révèle bien plus complexe. Et là, le plus terrible. Komrou se confronte à son passé. Izmir lui rappelle l'accident, la trahison, la douleur. Elle avoue que c'est ici qu'elle a tout perdu. Fatih écoute et comprend. Derrière le masque froid de l'avocate se cache une femme vulnérable. Une romance éclate entre eux, mais le chaos grandit. Disputes, reproches, un accident imprévu sur la route. Komrou est prête à partir pour toujours. Mais l'appel de sa cliente bouleverse tout. Le mari n'était pas un traître, il voyait simplement un appartement avec une agente. Le divorce est annulé. Tout ce pourquoi elle s'était battue s'effondre. Et là, Komrou comprend. Elle ne fuit pas la ville, mais elle-même. Elle prend un vélo et file vers le mariage. Devant ses amis et sa mère, elle avoue ses erreurs. Fatih la rejoint. Il dit que l'amour, c'est un risque. Et il l'embrasse. La fin. De la musique. Il surmonte sa peur de la scène et chante une chanson écrite pour elle. Et elle, enfin, laisse partir le passé et s'autorise à être heureuse.